gelir, herkes kendi yoluna gider ve her şey nasıl başladıysa öyle biter. Gökyüzü gıpgiri bir hüzünle kaplamış kendisini. Oysa ben bile hüzünlü değilim ki. Değilim galiba. Sadece yürüyorum kaldırımdan hissizce. Bir sarı, bir beyaz çizgiler. Çocukluğumdaki gibi çizgilere basmamak adına özel bir çaba sarf ediyorum. Sana doğru geliyorum. Her şeyin başladığı yere. Her şeyi bitireceğiz. Yine bir Mart günü. Yine parlak gri bir gökyüzü. Yine benim siyah montum ve üstünde senin aldığın yeşil askım. Sense yine aynı şekilde, aynı şekilde geliyorsun. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmur. Başladığı gibi bitiyor her şey. Ne kadar yağmur yağıyordu o günde. Yine bir Mart. Üstünden 3 yıldan fazla geçmiş. Zaman hiç acımamış bizi. Zaman kime acımış ki bugüne kadar zaten? Sen yaklaştıkça ben eskiye dönüyorum. Her şey sanki dün müşcesine aklımda tüm ayrıntıları. Canımı yakar sanıyordum. Yakmıyor. Bitmiş her şey. Kül olmuş. Küllerini bile fırlatmışım sanki. Aşk kırıntısı bile yok. Renksiz. En başında, o 3 yıl önceki o Mart'ta, o gri soğukta bile toz pembeydi her şey. Şimdi ise griler ve beyazlar var. Belki biraz da mavi, azıcık. Ben kırmızıysam sen yeşilsin. O kadar zıtız biz. O kadar farklıyız. Farklılıklar güzel gelirdi en başında. Kim bilebilirdi ki o en sevdiğim rengin, yeşilin bana bu kadar acı vereceğini ve beni bu kadar duygusuz yapacağını. Kıpkırmızı alevlerin o yeşili mahvedeceğini, yeşiller yok oldukça nefes almanın giderek imkansızlaşacağını ve en önemlisi o toz pembe bulutların yerini kapkara bir bulutun ve sisin alacağını. Çiseleyen yağmurun o hiç sönmeyecek gibi duran alevleri yavaş yavaş yok edeceğini. Alevler yok oldukça yağmurun doluya dönüşeceğini ve o dayanıklı, sapasağlam, kocaman alevlerin yalnızca bir küle dönüşeceğini kim söyleyebilirdi? Söyleyene kim inanırdı? İnanmak lazımmış. Hiçbir şeye olmaz dememek lazımmış. Bak, yine yağmur yağıyor üstümüze. Sanki dalga geçiyor bizi. Sizi ben birleştirdim, ben ayıracağım dercesini. Gözlerine bakıyorum. 3 yıl önceki sendeki bakışları görmeyi umuyorum belki de. Gözlerin rengiyle yarışırcasına mavi. Yapma ama böyle. Sen hep simsiyahtın. Anlaşılmayan gizemli. Bense beyaz. Tüm renkleri içinde barındıran ve ışığa tutunca her şeyini olduğu gibi bırakan. Yalnızca ışığa ihtiyacım vardı. Bir mum bile yeterdi bana. Veremedin bana onu bile. Olmadı. Kendi ışığımla dedim, ben de gittiği yere kadar giderim. Ve söndü artık o mum. Eridi, aktı, gitti. Ve artık buruk gülümsemeler yüzlerimizdi. Siyah beyaz film şeridi geçiyor gözümün önünde. Ölmeden önceki son hal sanki. Ne ki bu kadar acıklı. Yalan bu hal, yalan. Öncesi daha acıklıydı bu hikayenin. Ölümse sonsuz bir huzur oldu burada yalnızca. Ben seni kendi ellerimle yıkadım. Beyazlara sardım. Son bir kez o yüzüne baktım. Son bir kez o öptüm dudaklarından. Ve sonra toprağa kendi ellerimle gömdüm. Bu sefer asıl sene son kez bu sıfatla bakıyorum. Kendi içimde çoktan kaybettiğim sıfatla. Öyle mavi bakman bir şey ifade etmeyecek. Çok geç artık maviler için. Ben seni ne mavi ne de siyah hatırlayacağım. Ben seni sadece sardığım o beyazlarla hatırlayacağım. Sarılıyoruz. Gözlerimi kapayıp bir yer düşünüyorum son kez. Yeşilin en güzel olduğu, mavinin, sarının en sıcak, en mutluluk verici olduğu. Ortasına da senle beni koyuyorum. Kokunu duymaya çalışıyorum. Yok, bunlar çok uzak artık bize. Gözlerine bakıyorum son kez.
hoşça kal derken ben seni o hep beyazlarla hatırlayacağım.